Díomh Garda, Mícheál an seo arís ó glárna Gael, tá súlagan go sear fád mad slán agus sé sahaile. Leis an bell tuí arás tá seans go bhfuil go leir traenáil nó cluichí imre agah. So tá mud chun sus beag a hort an pellaniu agus tá mud chun díú isteach seisiún téarnaimh nó recovery session a gléite ar spéirle. Agus an sesiún seo antábhachtach mas ruí go bhfuil go leir cluichí nó traenáil déanta agah agus tá si bh géirí na matána ála gceart with an gé cluiche eile. Go bunasach níl go leir trealamh ach tá coppla líráid pelle mas ruí go sé agah, tá freisin balle ar seanchara ag tastal chomá. So, tá ná go hálan seo má clia, sa tágaí amach lom agus déanamid roiint clochta ar sesiún téarnaimh. Má sibh. Má sibh Garda, so den céad bhíor aniu, just do taobh suas dhéanamh, tá mud chun ferbert déanamh ar ceann bhfuil déanta agann le coppla míadús, agus dúinn sin agus a seacaid ar na cusa, agus níag sin dhéanamh, tá mud chun é chatha suas san air. So, tá mud chun é dhéanamh ar ceachtar cus gach ór, so just chun ceann haspáintíomh, sios go híisiil, seacaid ar na cusa, arás seacaid ar na cusa, suas san air, spare grime air, le glúin in air de chun cusa déanamh ar an céin. Agus athraigh an cus gach an ór. So má sibh Garda, fé céibh cínas féad bháil in 30 second. Right. Garda, so den dar bhír tá mud chun sína íanamh ar an gabhlach, bhfuil bhfuil déanta agann coppla míochain, agus an seo ná bhfuil gá léirí ag tastáil. Muna bhfuil gá ceann agah, is leir ceann amháin, ag fáinú sína níos fearr le gá ceann, agus tá mud chun gná siomh brú níos dhéanamh, so chuirmid na lábha amachos ar ggóir, agus cuinig na lábha díreach faoin na gúlaí. So tá gúlan díreachos cór na lábha, agus sin just commandam an pós sin a fa 60 second. So it's a show for a shaska need truck a second the north show. So right in the corridor, they could have arrived. Garda, so the mirror tree, so much chun fannach leis an plank, ach tá mud chun é dhéanamh ar gá taobh an óir seo. So go bhfuil tá mud chun trucha second dhéanamh ar an uileán clay, agus trucha second dhéanamh ar an uileán jasan sin. So séir bhfuil webh ná bhar uileán an óir seo, so just ar an taobh clay, chum an uileán síos díreach, fáin an líráid bhfuil agah, sínig an lábh eile díreach ar an ceann, chuinnig an grim díreach, é ordaí a thar an ceann, agus just cosháin ar an cos eile, agus chuinnig an siomh sin for trucha second. And she'll dirk try struck a second time with the gahrú. Dirk a shockly on taobh eile. So just roughly cart, just crook an lábh eile haar an geann. Agus cuinig an gá siomh sin ar fa truck a second dirk a carda. So gan stoppe dirk ó ceann amháin go dtí ceann eile. All right, Lynn, má sibh.
Máisiú Bacarda, to cappa gohfuil na matan sa ceolach bra te treéis na plankin sin fád dhéanamh tamid chun cuineúirin, agus inis tamid chun sína dhéanamh na teanna na hoscailte nó na hamstrings a gléite as bearla. So sé do bhain ná líróid agus posta, tá posta agam hain ach bar balla má sort go se agah tuis go sé ní sucr. Ach fáid an líróid chur a gcuine an posta é, chur a mátan ar fad an posta, gus sína gomach an chur. An sin fáid cos amháin so an mhorm seo a cos clé, agus sína gan cos amach ar thuúil, ar ceart go mthóid tú sína sa cos jazz go teanna na hoscailte, sin ahraigh na cos. So go cos clé ag seasamh agus mohíim ar fad sa cos clé an áir seo. So níl muid chun amú dhéanamh nó taimí dhéanamh ar an áir seo, ach táimid chun é dhéanamh de ór ar gach cos. So cuinnig ar Bacarda, déan sína ar de ór gach le cos an seo. Máisiú. Máisiú Bacarda, seo é an cúgahír agus an mír déarnach den traenáil téarnaimh chun déanamh inniu, agus táid chun sína an aig an balla nó sína an aig pusta súla go seo agamsa comá. So tá líor ag tastal, ach just sí díireach le a grim díireach a gcuine an pusta nó an balla, agus cuinig ilan nó go céim I lúb na glúna an sin agat, sin fan an sin a fá 60 second. So it's made sunta so ama is sin, so chun champagne a chumad sheep sé, tá mas chun an líor a chur idir na cosa, pásál har an ceann, a dúr cibé rud a dhéanamh chun an am a chur a mú, tuis gur 60 second a méid eiste bin an sin. So raiglan a charda agus fecus a raiglan a fá 60 second. Má sin. Ar fád a carda, Tásúil agan gur bhaintear ar fád sult as na cúig mhéarna sin a rinnemer sa seisiún téarnaimh inniu. Tá sé tábhachtach é sinna dhéanamh na cúig mhéarna sin dhéanamh fá thrí nó fá cúig ag brath ar céicó donna is bhfuil na matán in dhéag an seisiún traenáil nó cluiche déarnach a bhí agah. So raon le gach le seachtain beo, tá mé haon líam agus seán ag géirí worca d'iarrtaí eáil, so ba cinnte taflaí ana bhar féin agus si bh tuairfaoin na seisiún aclaíochta na seisiún pelle nó mánaíochta agus iad cheolraid cuaing ag Glorninghail, síomh na Facebook nó Instagram. So, go dtí an céad eile weimse, cumad slán, cumad ag clochta ar an pell agus fan sáile. Slán a goibh.